Halo teman-teman, jumpa lagi bersama kakak di mainan Ozen teman-teman. Kali ini kita akan mencari mainan teman-teman. Ayo ikuti kakak teman-teman. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, wah keren sekali ya. Mantap. Ada yang tahu apa ini namanya teman-teman? Ini adalah anak ayam teman-teman yang berwarna kuning ya. Keren sekali. Wadidaw, mantul. Oke, kita jalan lagi, kita cari lagi ya. Wow, ini apa teman-teman? Mantap, mantul. Wadidaw, keren sekali. Ini adalah mobil dumping. Oh, teman-teman. Mobil truk dumping. Mantap, keren. Wadidaw. Oke, anak ayamnya kita taruh di atas ini ya. Wow. Wuhui. Mantap, lucu. Wow. Oke, ternyata banyak pacu lepas. Kita pasang. Oke, mantap. Kita cari lagi teman-teman ya. Ayo. Cut. Wow, ada lagi. Wow, ada apa nih? Kita buka yuk. Mantap, mantul. Wow, ada banyak sekali. Ini apa? Kita review satu persatu teman-teman. Ini adalah tirek teman-teman. Wadidaw, warna hijau, pemakan daging tireknya mantul sekali. Keren. Oke, kita taruh aja di kotak teman-teman. Bersama ini ayam-ayamnya kita taruh kotak. Mantap. Oke, lanjut teman-teman. Ayo, ada apa lagi? Wah, ada lagi ini bebek teman-teman. Bebek berwarna hijau. Anak bebeknya lucu sekali, mantul. Ayo, ada apa lagi? Wah, ada lagi ini, ada harimau yang berwarna oranye, mantul sekali. Wadidaw, mantap. Oke, lanjut. Ada lagi, masih banyak teman-teman. Wow, ini adalah zebra yang berwarna putih. Keren. Oke, taruh saja di kotak. Lagi ada apa lagi? Wow, ada lagi. Ini ada lagi yang berwarna hijau, namanya Stegosaurus. Mantul. Oke, taruh di kotak. Wow, mantap. Ada lagi. Ini yang berwarna pink, namanya anak kucing. Wow, lucu sekali anak kucingnya teman-teman. Mantul. Oke, lanjut. Banyak sekali. Ada lagi. Ini adalah buaya. Wow, buayanya besar, berwarna hijau, mantul. Oke, lanjut lagi. Mantap betul. Oke, wah ini ada lagi nih. Wah, mantul. Ini adalah namanya Triceratops teman-teman. Mantul sekali ya. Mantap. Oke, lanjut lagi. Ini apa lagi? Wah, ini adalah namanya adalah zebra namanya jerapah teman-teman. Mantul sekali jerapahnya ya. Wow. Oke, kita taruh. Mantap. Ada lagi ini anak bebek. Wow, sama tadi. Lanjut. Ini ada lagi teman-teman. Wah, masih banyak ya. Ini namanya adalah badak bercula satu. Oke, lanjut sekali. Mantap betul. Oke, ini apa lagi teman-teman? Wah, ini adalah namanya singa teman-teman. Oh, singa si raja hutan. Mantap betul. Oke, lanjut. Ada lagi, masih banyak teman-teman. Jangan khawatir. Ini ada lagi. Ini adalah namanya rusa. Rusa tanduknya bercabang-cabang ya, berwarna coklat. Mantap. Oke, lanjut. Oke teman-teman, masih ada teman-teman. Ini apa namanya? Ini adalah namanya macan tutul teman-teman. Wow, keren sekali macan tutulnya ya. Mantap. Oke, lanjut. Masih banyak teman-teman. Ini ada yang terakhir. Wow, ini adalah nama huluk teman-teman. Wah, besar sekali huluknya, berotot. Wah, mantul. Ini ada lagi. Ini adalah namanya robot Triceratops teman-teman. Mantap betul. Oke, sampai di sini dulu video kita teman-teman ya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Dadah.